El cielo parece encadenado a la montaña, y cada relámpago arrastra un gemido antiguo que no pertenece a esta época. Hay un rumor en el viento, una advertencia que nadie quiere escuchar. Cuando el último eslabón se quiebre, algo más viejo que los dioses recuperará su nombre. La noche no cae. Vigila. Cuéntanos desde dónde y a qué hora escuchas esto. Suscríbete si quieres más relatos así. Deja que la voz te guíe. Sumérgete en la historia y no mires atrás. Todo comenzó cuando el miedo decidió mandar. Cronos, devorador de su sangre, convirtió la cuna en tumba para escapar de una profecía. Pero la profecía no sangra. Espera. Rea escondió al último hijo, un niño que aprendía a respirar entre ecos y tambor de tormenta, y dejó en la boca del tirano una piedra cubierta de llanto. Ese niño creció escuchando rugidos que parecían su destino. La montaña lo entrenó con frío, con silencio, con hambre. Un día el nombre se afiló. Zeus. El plan no se anunció. Se ejecutó. Zeus regresó al palacio de Cronos con la paciencia de las grietas. Se mezcló entre sombras y brindis, y sirvió la bebida que devolvería todo lo tragado. La tierra tembló cuando la primera figura emergió del vientre del tiempo. Luego la segunda, luego la tercera. Sus hermanos volvieron a la luz con ira y memoria. Y el reloj del tirano comenzó a perder ritmo. La guerra no se declaró. Nació. Y no tendría piedad. Zeus eligió su primer movimiento como quien enciende un incendio en una caverna sin salida. Descendió donde la noche es más pesada, allí donde la roca tiene voz, y liberó a los cíclopes y a los hecatónquiros. El pacto se selló con fuego. A cambio, la fragua entregó 3 obsequios que cambiaron el equilibrio del mundo. Un rayo que partía la duda, un tridente que domaba las aguas, un casco que deshacía la mirada. Los hermanos se repartieron el pulso de la batalla. Poseidón aprendió a quebrar la costa con un gesto. Hades practicó la ausencia hasta que la ausencia fue arma. Zeus sostuvo la altura con ambas manos. Desde entonces, cada nube tenía dueño. La noticia viajó junto al humo. Los nuevos dioses querían el universo entero. Los titanes respondieron desde el monte Otris, con columnas de piedra y órdenes que pesaban como siglos. Cronos alineó a los suyos y elevó su hoz contra un cielo que ya no le obedecía. La primera ola se estrelló contra el relámpago, y la noche aprendió un idioma nuevo. El tiempo estaba furioso, y no iba a ceder sin romperlo todo. El choque abrió grietas en el calendario. Las montañas volaron como si fueran ceniza húmeda, y los ríos cambiaron de rumbo, corroídos por el estruendo. Zeus disparó su rayo y la línea del alba se inclinó. Poseidón azotó con mares levantados en vertical. Hades caminó sin peso entre cascos, retirando certezas, borrando presencia, volteando estrategias con un roce. Del lado de los titanes, la estirpe respondió con músculo de piedra, y Apeto plantó un muro de columnas arrancadas de raíz. Crío intentó encadenar los vientos, pero el viento muerde si lo sujetan. Hiperión incendió el cielo, y por un instante pareció mediodía, aunque era medianoche. Gaia miró sin intervenir, madre cansada de una disputa que la desgarraba, y sus temblores eran respuestas que nadie controlaba. Prometeo observó la precisión del rayo, y entendió que había un futuro diferente al polvo. No pidió permiso. Cambió de bando como quien suelta un peso demasiado viejo. Desde ese momento, los planes de los titanes despertaron más lentos,
Cada amanecer quedó perforado por una idea nueva. La guerra no sería corta. El cielo gritó por primera vez, y ese grito anunció 10 años de estruendo. 10 años desgastan incluso a la piedra. La batalla se volvió ritmo, una respiración áspera que subía del suelo cada día. Los hecatónquiros arrojaban rocas como si fueran lluvia inagotable, y los cíclopes mantenían la forja despierta, levantando rayos con la naturalidad de quien fabrica pan. Los nuevos dioses no dormían, los titanes tampoco. Nadie se permitía parpadear. Prometeo llevó a Zeus un secreto que olía a traición. Las formaciones de Cronos tenían un hueco, un pliegue vulnerable que aparecía cada vez que la hoz marcaba el ritmo. Una respiración fuera de compás. Zeus cambió la táctica. Menos empuje frontal, más corte lateral. Atrapar la sombra antes del golpe. La trampa se preparó en un valle que ya no tenía nombre, cubierto por ceniza fresca y polvo de guerra. Poseidón levantó un muro de agua al oeste. Hades extendió un silencio líquido al este. Arriba, Zeus sostuvo una oscuridad que no era noche, era decisión. Los titanes marcharon con seguridad antigua, confiados en el peso de su historia. El valle los esperaba hambriento, y el pulso de la hoz estaba a un latido de fallar. Cuando la hoz descendió, el aire se quebró como cristal. Hades borró un flanco entero, y los titanes golpearon al vacío. Poseidón cerró la salida con un tsunami de roca húmeda. Zeus, desde arriba, abrió el cielo en 3. La trampa se cerró. El cuerpo de Cronos resistió la emboscada con furia de padre herido. Cada paso del titán envejecía el terreno. La tierra se arrugaba bajo sus plantas. El tiempo se arremolinaba alrededor de su arma, y todo parecía más lento, como si cada movimiento tuviera que atravesar siglos para existir. Zeus entendió que no bastaba con encerrar. Había que quebrar el centro. El rayo cayó no una, sino en ráfaga, cada golpe afinado por la misma fragua que había decidido el pacto. Hades, invisible, arrancó el equilibrio de Cronos con un tirón preciso. La hoz tembló. Poseidón clavó el suelo con su tridente, congelando la ruta de escape. Los hecatónquiros abrieron una luz de montañas. Cronos trastabilló. El mundo contuvo el aire, y el padre de la era dobló la rodilla. Pero su mano aún apretaba la hoja. Algo oscuro se negaba a caer. El siguiente movimiento no fue celebrado. Fue necesario. Los cíclopes trajeron cadenas de adamante, frías como madrugadas sin nombre. Los hecatónquiros las tensaron con 100 puños y el peso del abismo. Cronos rugió sin palabras. El rugido partió paredes que ya estaban cansadas de sostener. Uno a uno, los titanes principales fueron abatidos. Seo cayó envuelto en un ciclón que no podía domar. Hiperión dejó su brillo sobre la arena, como un sol sin fuerza. Crío se estrelló contra su propio viento. Japeto se rindió en la grieta que quiso saltar y no alcanzó. A algunos no se les dio opción, a otros se les arrancó la esperanza. Zeus dictó la sentencia con la serenidad de quien sabe que una victoria mal cerrada se pudre. Tártaro recibió a los vencidos, profundo, lejano, vigilado por manos que no conocen el cansancio. Atlas no fue encadenado al fondo. Su condena fue estar de pie, sostener el cielo, para que cielo y tierra no vuelvan a confundirse. El Olimpo alzó sus primeras columnas, y aún así, la tierra vibró con un rumor nuevo, una respiración que no tenía dueño. Nadie celebró con música, se celebró con guardias. La paz no era regalo, era trabajo.
dividió cuotas de mundo con sus hermanos, mar, cielo, sombra. Cada quien tomó su carga. Pero hubo un silencio raro, un hueco después del ruido, y en ese hueco entró algo sin rostro. La montaña expulsó fuego con hambre distinta. La sombra de un cuerpo desmedido creció detrás del humo. Tifón, último aliento de una era que se negaba a extinguirse, trepó la ladera como si el suelo fuera escalera. El viento retrocedió. Los cimientos del Olimpo vibraron con una pregunta que nadie quería pronunciar. Zeus respondió con relámpagos que sonaban a cierre de puerta. No era suficiente. El combate cambió de escala. Ya no se trataba de estrategia, sino de persistencia. Tifón arrancó montañas y las arrojó como si fueran antorchas. Zeus no retrocedió. Cada rayo empujó al monstruo un palmo hacia la trampa que la tierra misma ofrecía. Hubo un rugido final, largo, profundo, y la lava selló la boca del enemigo. La amenaza no desapareció. Fue encerrada bajo roca, como una promesa que prefiere dormirse. El polvo tardó en asentarse. No quedaba silencio puro, quedaba un eco. El Olimpo ganó la altura, y con la altura nació la responsabilidad, ese peso que nadie aplaude. Los titanes, encadenados en la profundidad, Tifón amarrado por piedra ardiente, la superficie repartida entre manos distintas que aprendían a soltar. La guerra terminó sin aplausos, pero dejó instrucciones. No confiar en el ruido, no olvidar que el poder muerde a quien lo sostiene demasiado fuerte. Zeus entendió que su rayo no es una lámpara, es una advertencia constante. Cada tormenta recuerda lo que pasó, y cada rayo lo que puede volver a pasar. El universo respiró distinto ese día, más amplio, más vigilado, pero en algún lugar del Tártaro, una cadena cede 1 milímetro y vuelve a tensarse. Nadie lo escucha, o finge no escucharlo. A veces el futuro empieza con un susurro, y quizá la pregunta correcta no sea quién ganó, sino cuánto durará el equilibrio que acaba de nacer.